Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Saya doakan semuanya sehat walafiat, amin. Panjang umur, dimudahkan rezeki, amin. Sadayana dimudahkan ka tanah suci, nepangkeun nami teh Cecep Maulana biasa di Trans TV. Ai di Trans TV mah teu kudu diaminan. Menemani Ustadz Nur Maulana yang dikenal masyarakat jamaah ta eta Ustadz mau upami ieu Cecep mau ceramah. Cecep bade masihan doa ka ibu-ibu, ka bapak-bapak, doa nu cocok kanggo zaman ayeuna. Ibu Sri Mulyani Menteri Keuangan mengkhawatirkan 2023 terjadi resesi. Doa ini cocok buat menghadapi resesi. Cek Kiai Cecep namina teh doa nuju gaduh hutang. Bilih peryogi, da urang teh kudu siap-siap. Allahumma menikompau ini a'udzubika minal hammi wal hazan wa minal azzi wal kasal wa minal jubni wal buhal wa min golabatid dain wa qahri rijal. Bisi panjang teuing teu kacatat di pasien nu pendek. Allahumma lunnasan da lain heureuy bener. Sok nu wajib mun boga hutang naon? Lunasan. Laras teh? Lunasan wajib atau sunat? Wajib. Tapi hutang mah sanes soal artos. Hutang mah soal niat. Ratusan juta kabayar 15 tahun. Nya Bang BTN. Cecep tahun 2010 bangkrut usaha. Punten. Hutang Cecep sanes 1 juta 2 juta, sanes 10 20 juta. Hutang Cecep ratusan juta, 3 dinten lunas tanpa pinjam uang ke bank seperak pun. Carana kumaha Ustad? Tahajud. Naon Bu? Beres tahajud ngadoa. Naon doana? Ya Allah, mudah-mudahan rumah Cecep payu. Ngeti mana deui mayarna. Sok ratusan juta 3 poe bisa nginjem ka lanceuk. 1 juta ge teu dibere. Komo ratusan juta jual imah. Atuh jadi teu boga imah Ustad, tinggal ngontrak. Iya. 300.000 4 tahun teu kabayar, emang teu boga niat. Leres teu? Punten Bu, saya dulu tinggal di Antapani.
Pratista 2E7. Punten sanes badai sombong punten. Komplek. Emangna ibu hungkul di komplek. Cecep ge baheula di komplek. Baheula 2010. Ayeuna mah tos diical. Sekarang tinggal di Kabupaten Bandung di kampung. Rumah saya jual untuk bayar hutang. Mobil saya jual untuk bayar hutang. Motor saya jual untuk bayar hutang. Istri saya sabar. Entong atuh batong kepikiran. Istri itu untuk dicintai. Istri itu untuk disayangi. Istri itu untuk dimanjakan. Lain dicekek. 3 kunci meraih keberkahan rezeki. Tolong semuanya ikuti. Islahul qalbi. Bersihkan hati. Islahul fikri. Bersihkan pikiran. Islahul amali. Bersihkan amalan. Hati, pikiran, amalan, berkah. Naon artina berkah teh? Ziyadah fil khair. Apa Bu? Ziyadah fil khair. Bertambah kebaikan. Usia ibu bertambah, semakin rajin ngaji, berkah. Alhamdulillah. Ibu usia bertambah, semakin bager. Alhamdulillah. Lain bertambah pedit. Lain bertambah galak. Iya Bu. Ibu hoyong berkah. Jangan mudah marah sama suami. Iya. Di partosan terpercaya. Betul Bu. Jangan gara-gara ekonomi. Ibu bicara ke suami teh intonasi jadi tinggi. Enjing-enjing tos molotot. Ibu terang bahaya molotot ke suami. Hiji, polotot istri mempengaruhi jantung suami. Kunaon suami teu bisa ngabales mun dipolototan cicing, beunang jantungna. Ibu kudu nyontoh wanita-wanita Jepang. Suamina teh paranjang umur lantaran istrina teu bisa molotot. Repet saripit. Hate kudu bersih heula. Mun hoyong berkah. Ziyada fil khair, bertambah kebaikan. Hati dulu bersihkan. Virus nu paling bahaya lain Covid tapi virus hati bernama dengki. Ciri-cirinya apa? Susah melihat tetangga bahagia. Virus ini banyak menyebar di komplek. Sebab Cecep baheula di komplek. Kecuali komplek ieu. Atuh meuni bararaud. Biasa we atuh. Hanya nu di masker we nu teu baeud. Da teu katingali. Punten Bu. Bersihkan hati. Ciri dengki apa? Susah melihat tetangga bahagia. Tetangga meuli motor panas tiris. Mobilna anyar di opname. Wih di rumah sakit imah tetangga ningkat maot. Rugi henteu. 2, pikiran. Jangan mudah marah. Hadis Nabi la taghdab walakal jannah, jangan marah bagimu sorga. Orang emosi rezekina hancur. Terpercaya. Jenderal jadi terdakwa gara-gara emosi. Kemarin saya melatih 1000 polisi di Lembang, Sekolah Polisi Nasional. Punten. Cara mengatur supaya tidak mudah emosi. Saya akan ajarkan ke ibu supaya ibu nanti ajarkan ke anak agar anaknya tidak mudah emosi.
Sagala lagi lamun ku emosi mah cilaka. Kejadian nyata, suami istri punya anak, yang satu perempuan, adiknya laki-laki. Yang perempuan namanya Dea, yang laki-laki namanya Dio. Dio ini lulus SMA, pengen sekolah kuliah di London, Inggris. Artos di mana? Nembe pangsiun bapak nate. Tidak diizinkan, marah, ambok, emosi. Belanja melalui online. Terinspirasi dari, mohon maaf, kopi sianida. Kopi Vietnam teh ningan. Punten Bu. Ibunya, bapaknya dikasih air kopi, teh, cendol, tapi dengan serbuk tadi sianida. Ternyata muntah ibu bapaknya sama kakaknya yang perempuan itu. Ternyata bubuknya sedikit, jadi hanya muntah-muntah saja. Tidak curiga bahwa itu diracun ku anak bungsuna. Nu tadi emosi. Seminggu kemudian dicoba lagi 2 sendok mah langsung ibu bapaknya meninggal dan tetehnya juga meninggal. Polisi langsung kebaca, ini orang dalam ini. Lihat dari, Masya Allah. Itu hanya dari emosi. Makanya jangan mudah emosi. Jangan mudah. Nabi itu orang yang luar biasa sabar. Ka masjid di Ciduhan ku tatangga 3 kali. Balasan Nabi apa? Orang yang meludahi dikasih obat makanan ketika dia sakit. Sampai masuk Islam. Lantaran betapa hebatnya akhlak junjungan kita Nabi besar Muhammad. Saya akan ajarin ibu bapak cara mengatur supaya tidak mudah emosi. Siap belajar? Ilmu ini namanya adalah Neuro-Linguistic Programming, ilmu kejiwaan. Jadi tolong nanti kalau ada kalimat-kalimat dari saya diikuti. Saya kasih contoh, misalnya ada lagi ceramah saya, ada motor lewat. Tarik Bu, knalpot lagi tarik. Tong dicarekan etan nyetir motor walaupun mengganggu ceramah saya. Kunaon geus eueuh nyada tarik geus eueuh geus di terminal di pasar, tapi suara knalpotnya kedengaran abaikan. Tolong ikuti, kedengaran abaikan. Bu, kita kan mau belajar, kompak, siap? Jangan takut Bu, cicing wis yen salah, jangan. Kan lagi belajar. Tarik salah tenan naon. Tatangga Cecep tiba heula maca Quran tara salah. Sahurup weh tara salah. Kunaon? Tara maca. Ada masalah nu tara maca mah. Sok Bu, nurutan. Kedengaran abaikan. Kedengaran abaikan. Kalau Cecep bilang knalpot, ibu jawab kedengaran abaikan. Paham? Knalpot. Knalpot. Kali deui, knalpot. Latihan. Apa yang bisa bikin ibu emosi? Contoh, punya tetangga tiba heula teu daek senyum. Ibu geus baik sangka meureunna nyeri huntu. Maknya nyeri huntu 3 tahun. Teu daek senyum. Tiba heula tetangga teh. Apa yang harus ibu lakukan? Senyumin duluan. Pura-pura lari manehna keur nyebor di depan dia. Ngabalieur. Sabar hate. Status WA na nyindiran wae. Ibu make kerudung beureum, si beureum ngaliwat. Ibu teh masih kene sabar, diganti we kerudung koneng. Status nate si koneng ngambang. Puntennya anu koneng punten. Secara kebetulan ulah jadi bae dia. Bet make koneng atuh. Ibu teh tos kapancing langsung jadi marah, bikin status bae koneng oge. Nu penting sok ngaji daripada maneh tara aya. Paingan akhlak goreng.
Ibu geus kapancing pipaseun status kitu teh. Bagaimana cara menghadapi tetangga nu kitu? Siapkeun kursi. Mun tiasa mah aya kanggo nyepeng kanan kiri. Posisi mata ke depan. Perem. Rumusnya 3-2-3. Tarik napas 3 detik, ditahan 2 detik, keluarkan 3 detik. Contoh. Dalam hati ibu bicara, kenal pot. Kedengaran, lupa lagi, kedengaran, kenal pot. Ibu dimarahin suami. Tadi pakai naon? Tong dibales. Teangan kursi. 3-2-3. Dalam hati kenal pot. Kedengaran, kenal pot. Kedengaran, abaikan. Ada 2 kejadian, ibu tidak boleh ngomong kenal pot walaupun bercanda. Hiji, mun ustad keur ceramah. Cek ustad teh ibu ulah pedit ke masjid kenal pot. 2, mun DKM ngajak ke surga. Misalnya keur musim Idul Adha. Tos aya sajalmi daftar kanggo sapi kirang genep jalmi deui bilih barade daftar mangga diantos tarungkul jemaah teh kenal pot. Rugi yang kemarin tidak kurban. Menurut hadis riwayat Ahmad, orang yang kurban diantarkan ke sorga, dijemput pakai kendaraan masuk sorga, namanya adalah binatang kurban. Redaksinya, gemukan binatang ternakmu, kurbanmu akan jadi kendaraan melewati jembatan Shiratal Mustaqim. Hadis riwayat Ahmad. Jadi ibu nu kurban kamari, nanti dijemput langsung sapi yang ibu kurbankan, kambing yang ibu kurbankan ada di depan. Malaikat menyambut dengan panggilan apa? Wahai ahli surga, naiklah. Begitu ibu naik, dalam satu syarah hadis dijelaskan, keluar sayapnya. Sekali kepak terbang. Orang lain melewati jembatan itu dengan merangkak. Jalan pelan berdesakan. Tapi ibu ada di atas terbang. Secepat kilat melewati jembatan Shiratal Mustaqim. Masuk sorga. Kumaha anu teu kurban culang cileung. Di akhirat neangan embe. Kajian kurban milih nupang murah nak. Binatang nate begang. Cek malaikat teh ibu naik. Tengah jawab. Ibu naik kakara ngajawab. Kiateun moal. Da binatang na begang. Mantak aya jemaah naroskeun ustad. Gara-gara ustad ceramah kurban ibu teh jadi loba pikiran. Nah nyalahkeun abinya ibu teh tahun kamari kurban sapi. Ngan daftar ke DKM terlambat nomor 7 tah engke numpakna belah mana. Munu ka hiji dihareup. Nomor 3 mah nyelegon di tengah. Ku ibu teh diukur nomor genep ge geus tis horodot. Aya nomor 7 nyepengan buntut. Henteu atuh ibu cek cecep teh. Walaupun ibu nomor 7 insyaallah ka surga. Tuh ibu mah bager ngaminan, si ibu eta mah teu ngaminan. Malahan ngadebat, Ustad. Soal surga mah ibu mah paham. Nu ibu teu paham teh numpakna belah mana. Cek cecep teh ibu, ari kambing masa urang naik dianterkeun, ari sapi mah beda. Tujuhan. Jadi sistemna teh dianterkeun hiji-hiji. Jadi sanu pangheulana daftar ka DKM ke surga heula. Terus si sapi teh muter ngajemput nomor 2. Jiga grab we kitu. Berarti teu kudu nyepengan buntut nya tuh ngartieun sorangan.
Kenapa banyak orang Islam yang tidak kurban? Karena tidak merencanakan. Cecep ge baheula cari nafkah teh jadi tukang beca di lapang Tegalega. Punten Bu, setelah usaha saya bangkrut, saya jual rumah, mobil, motor, langsung saya lunasin hutang. Masih ada sisa uang, saya beli beca. Saya jadi tukang beca di lapang Tegalega. Saya tanya istri, "Mama, sekarang suami Mama penarik beca, sedih enggak?" Apa jawaban istri saya? "Kenapa harus sedih? Ini pekerjaan halal dan berkah." Saran Mama hanya 3 ayah. 3S. Semangat. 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 Jadi lamun ibu suami keur ngalamun, masalah bisnis hancur, jangan dimarahin. Semangat. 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 Ieu mah cek Mama ge naon atuh. Geus capek dicarekan teh Bu, ayeuna ku istri dicarekan deui. Punten Bu. Mama sekarang tidak punya rumah. Mama tidak punya mobil. Mama tidak punya motor. Apa jawaban istri saya? Rumah tidak ada, mobil tidak ada, motor tidak ada, tapi ayah tidak boleh lupa, cinta Mama tetap ada. Ini satu pertanyaan penting dari saya. Kalau ibu bisa jawab seperti jawaban istri saya, seberat apapun Juni 2023 masa resesi dunia, mohon maaf, ibu akan tetap istiqomah dan sabar. Apa yang saya tanya kepada istri? Mengapa Mama bisa sabar dikasih miskin? Hanya satu kata dari istri, langsung saya nangis. Apa jawaban istri saya ketika saya tanya, kenapa Mama bisa sabar dikasih miskin? Istri saya jawab, kagok. Cecep ge jadi seri Bu. Kagok naon? Kagok dijodohkeun Allah. Jadi ibu sekarang ada ilmu baru. Hakikat suami bukan hanya pasangan hidup yang dipilih Allah, tapi suami ibu adalah kagok. Bapak ge sami istri teh kagok. Laras henteu nyarek naon deui. Sok jangan sampai di akhir hayat tinggal sekedap deui. Ada 2 pilihan, su'ul khotimah atau husnul khotimah. Yo, udah. Jadi sok ayeuna teh rencanakeun yang terbaik. Saya walaupun narik beca tapi kurban mah, cek istri. Ayah, walaupun kita hidup susah tapi tahun ini nggak boleh absen kurban. Nanti tiap minggu ayah sisihkan 100. Kalau tidak ada 50, kalau tidak ada 20, pokoknya ada masukin celengan. Celengan untuk kurban. Cuk. Celengan untuk kurban. 100 tiap minggu. Pokoknya diisian tiap minggu. Sebelum kurban seminggu laporan. Ayah kirang 200.000 deui. Tuh kan mudah. Da geus direncanakeun. Lamun teu direncanakeun moal bisa. Cecep ge ceramah di dieu teh tos direncanakeun. Tadi tos acara bada lohor, ayeuna di dieu bada asar. Kadah nama maghrib teh aya acara di Jakarta Bu. Di mana Ustad? Di kantorna Menteri Agama. Hari ningali jadwal tos terjadwal di dieu pangheulana bada asar. Menteri Agama mun niat mah Cecep bisa saja dengan berbagai alasan acara dia dibatalkan, tapi artinya Cecep ingkar janji. Mun Cecep ingkar janji seumur hidup mau dipercaya ku ibu. Laras teu? Cecep teh pernah di dia ceramah 2015. Laras teu? Ayeuna aya deui berarti masih dipercaya. Lamun Cecep ngabatalkeun engke moal dipercaya deui kamari ge teu datang. Kenapa Cecep tidak menerima? Kenapa Cecep tidak menjadwalkan acara di Menteri Agama? 1, karena saya sudah janji. Jangan coba-coba ingkar janji, nanti tidak dipercaya seumur hidup. Alasan luka 2, acara di Menteri Agama Cecep teu diundang.
Cecep tengah bohong ibu. Acara nama ayah tausiah pada maghrib di kementerian. Kan candi carioskeun Cecep diondang henteu. Ibu bade ka ditu moal. Kunaon? Sarua tadi undang. Maksudna naon? Lamun teu diondang teu direncanakeun. Lamun teu direncanakeun teu jadi. Kurban ge sami. Mun ibu teu ngarencanakeun ayeuna ke teh tahun hareup teh teu kurban deui da pabeulit jeung bayaran lain. Sok ibu bade kurban nya anak diterima di kedokteran Unpad. Emangna murah biayana? Pilihan rek kurban rek anak kuliah, pasti anak kuliah. Akhirnya kurban jadi korban. Makanya jangan sampai tidak merencanakan, laras deh. Kenapa anak Anda tidak hafiz 30 juz? Karena tidak merencanakan. Kenapa cucu Anda tidak hafiz 30 juz? Karena tidak direncanakan. Kenapa Anda tidak punya rumah tahfidz? Di situ ada 100 anak-anak lagi belajar Al-Quran. Karena tidak merencanakan. Punten, ibu bakal gaduh henteu mobil setung. Sok, udah bisa kajawab. Moal. Lamun Avanza mah kabayang. Ayla mah bisa. Tapi setung. Kunaon moal punya ejang naon. Ka pasar gede teuing. Ka masjid ngageleng mobil batur. Tidak direncanakan tidak terwujud. Leres teu. Makanya rencanakeun. Saya mau nanya, ibu mau nggak kalau sakit disembuhkan Allah? Ibu mau nggak pengen ke Mekah langsung diberangkatkan Allah? Ibu mau nggak pengen jual tanah, jual rumah, jual mobil, kerege sakali ngiklankeun langsung payu? Mau tidak? Kumaha carana? Ada rencana yang akan membuka rezeki. Rencana itu apa? Rencanakan buat membahagiakan ibu dan bapak. Saya keliling Indonesia, banyak umat Islam hidupnya susah, ekonominya mohon maaf terbatas. Penyebab nama hiji teu wani bicara ke orang tua nuju aya kana ge. Mak, pak, engke 5 tahun deui diberangkatkeun umroh. Saya sudah siap tabungan akan yang celengan supaya emak umroh. Nyarios kitu ge geus teu wani. Da memang teu ngarencanakeun. Dugikeun ka maot atau umroh acan emak teh. Padahal anakna 10, insinyur 2, profesor hiji, guru besar hiji, dokter 3, bareng har anak-anak emak. Tapi dugi ka maotna teu umroh acan. Da barudak teh teu aya niat, teu aya rencana. Itu maksud saya. Saya pernah coba keponakan saya. Kelas 3 SMA. Ki, cita-cita pengen jadi apa? Kiki pengen jadi programmer, Mang. Sok, sekarang bilang sama ibu kamu. Nanti kalau Kiki punya kerjaan dapat gaji, akan disisihkan sebagian dari gaji supaya mamah umroh. Berani enggak? Berani, Mang. Da Kiki memang pengen begitu ngeumrohin mamah. Diongkosan ku Kiki dari gaji Pak Kiki. Sok bilang sekarang. Sampai nangis ibunya. Ki, tidak akan ku mama. Tong ngerepotkeun Ki, tapi doa mama Kiki teh sing jadi programmer sesuai cita-cita. Rezekina sing bonghar Kiki teh. Sampai nangis, saya lihat dari jauh teteh saya. Setelah lulus SMA, kuliah di S1. Setelah kuliah S1, mulai mengeluh. Mang, Kiki melamar kemana-mana nggak ada yang terima. Ki, tenang. Allah sudah merencanakan yang terbaik. Baru beberapa bulan. Mang, Kiki diterima kerja. Perusahaan apa, Ki? Begitu dia kirim WA. Nah, perusahaan teh pakai bahasa Arab, Ki. Ini di mana kerjanya? Memang bukan di Indonesia, Mang. Kiki diterima kerja di Dubai. Jadi naon, Ki? Programmer, Mang. Ki, gaji sabulan sabaraha? 70 juta, Mang. Sabulan kerek kerja 70 juta. Punten, Bu. Ngumrohkeun teh 30 juta ge bisa leres teh.
teu kudu jadi insinyur ngaumrohkeun emak. Apapun kerjaan anak sapoe 10.000 we. Lamun 10 anak teh sapoe teh kakumpul 100. Sabulan teh 3 juta, 10 bulan teh 30 juta. Mun kompak barudak 10, mun memang diskusi, hayu urang emak nabung supaya bisa umroh. Nangis na emak jeung bapak, duaan di masa tua. Tung keur tawaf keur sa'i barudak teh nya meuni nabung jang urang supaya berangkat ke Mekah, Pak. Tuh, eta nu ngaranna berkah. Tapi tadi anak 10. Wah, nu niat hayang emak teh jeung bapak teh umroh. Moal mungkin indung bapak mah minta ka anak. Saur ge, emak mah aya daging geus we sok-sok. Keun tong raripuh. Padahal emak teh saur jeung kerupuk hungkul. Teu bede jaka anak mah. Mak nginep di dieu we di komplek aya kamar kosong Pak di dieu. Ah, bapak mah teu bisa cicingjang kudu ka sawah. Mu ngeripuhkeun anak. Jadi yang membuka rezeki apa? Ketika kita ada niat untuk membahagiakan orang tua kita. Baik masih hidup ataupun sudah meninggal. Marra Ibrahim ibnu Adham bisuki Basrah fajtama'a ilaihin nas faqalu lahu ya Aba Ishaq malana nad'u fala yustajabu lana limaza qal li anna qulubakum qad matat bi asyrati asya araftumullah ta'ala walam tu'adu haqqa alimtum annakum tuhibuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taraktum sunnatah qara'tumul Qur'an walam ta'malu bih akaltum ni'matallah walam tu'adu syukraha qultum inna syaitan aduwukum wa wafaqtumuh qultum innal jannata haqqun walam tastaidulaha qultum innan nara haqqun walam tahribu minha qultum innal mauta haqqun walam tastaidulahu idza intabahtu minan naum satagoltum bi uyubin nas wa nasaitum bi uyubikum wa dafantum mautakum walam ta'tabiru bihim. Hartosna Ibrahim bin Adham pergi ke pasar Basrah, kumpul jemaah, ada yang bertanya, kenapa doa tidak dikabulkan? Yang menyebabkan doamu tidak dikabulkan karena kamu berdoa tapi hati kamu dalam keadaan mati. Penyebab hati mati itu apa? Penyebab hati mati adalah kamu diurus oleh orang tuamu. Kasih sayang yang luar biasa, uang yang begitu besar telah diberikan orang tuamu, tapi begitu kamu sukses tidak pernah terpikir untuk membalas kebaikan orang tuamu, tidak pernah terpikir untuk membalas kebaikan ibu dan bapakmu. Kenal Allah tidak mau. Maaf ibu-ibu, menunaikan hak Allah, cinta Rasul tidak mencontoh sunnahnya, sering baca Quran tidak mau mengamalkannya, maka nikmat Allah tidak bersyukur. Mengatakan surga benar tapi tidak mau mengejar, mengatakan neraka benar tidak mau lari, mengatakan mati pasti tapi tidak mempersiapkan bekal. Bangun tidur ingat dosa orang, lupa dosa sendiri. Sering kau makamkan jenazah tetanggamu yang baru meninggal, tapi kau lupa akan dapat gilirannya. Saya doakan semua yang hadir panjang umurnya. Jangan-jangan 10 lebaran juga nggak nyampe. Mun 10 lebaran teh berapa tahun lagi? Bahkan ukurannya bukan lagi lebaran, azan. Sok dihitung ku ibu. Hai Pulan, umurmu tinggal mendengarkan 50 suara azan. Sadinten aya sabaraha azan? Lamun 50 suara azan berarti umurna sabaraha dinten deui? Sadayana ngajarawab 10. Salah. Nu betul 50 suara azan teh berarti umurna sadinten deui. Nah aku naon Ustad? Lantaran teu apal di masjid aya lomba adan. Pesertana 4 salapan. Jam 5 beres maghrib adan teh geus pas 50. Maot. Mantak Bu, entong diengke-engke. Leres teh Bu? Sok rencanakeun jang kurban, rencanakeun jang renovasi masjid, rencanakeun melengkapi buku-buku, rencanakeun menyiapkan mukena anu rada sae. Ulah di dieu teh harideung. Allah maafal aya nu hideung belah dieu. Jadi
Semua harus ada rencana, betul tidak? Jadi lamun teu direncanakeun mah kitu, jika mobil setung da teu direncanakeun moal gaduh sampai ka maot oge. Tejang naon ngarencanakeun setung. Tapi rencana bikin masjid, rencana bikin pesantren, rencana untuk wakaf Al-Qur'an. Tolong diikuti kalimat dari guru saya, 5 penutup rezeki. Dosa ka indung, dosa ka bapa, dosa ka aki, dosa ka nini, dosa ka pasangan. Tah eta 5. Mun ibu aya keneh 5 dosa eta namina penutup rezeki, hijabur rizki. Gelas ditutupan mau bisa dieusian cai, buka heula tutupna. Toran pinuh ku cai, rek wudu kudu diputar heula, dibuka heula, leres teu? Rezeki teh ibarat kupu-kupu, diudag wae mah hiber. Neangan sehat teh hese, neangan artos teh hese, da jiga ngudag kupu-kupu. Mantak cek guru, lain kitu carana jang. Bikin taman yang indah, bunga-bunga nu seungit, kupu-kupu nyamperkeun. Mantak nu katilu naon amala? Islahul amali, bersihkan amal. Amal apa? Iza matab nu adam in koto'a amaluhu illa min salasin, sedekah jariyah au ilmin yuntafa'u bih au waladin sholih yad'ulah. Doa anak soleh, ilmu bermanfaat, amal jariyah. Jadi lamun urang nyaah keneh ka orang tua, hayang dibuka rezeki ku Allah, lakukeun jariyah. Cek kiai ayat 3, tolong ikuti. Wakaf masjid, wakaf pesantren, wakaf Al-Qur'an. Sanggup wakaf masjid, siapkeun 1 miliar. Teu sanggup Ustad. Sanggup wakaf pesantren, teu sanggup Ustad. Sanggup nu katilu wakaf Al-Qur'an, insyaallah Pak Ustad. Kasih ke rumah-rumah tahfidz, kasih ke yatim piatu. Mohon maaf, niatnya gimana? Saya ajarin sebelum ngasih Al-Quran. Bacanya seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sunnatan waqfi bil Quran lillahi ta'ala. Saya berniat wakaf sedekah Al-Quran karena Allah, untuk ayah ibu, kakek nenek, pasangan saya. Amin. Nanti kalau Qurannya dibaca oleh anak yatim piatu, pahalanya ngalir kepada 5 orang tadi. Ngasih Al-Quran. Atau nuhun Pak, duh Masya Allah. Entah cakap ya Pak. Ditampi Bu. Alhamdulillah, ini saya membawa 5 buah Al-Quran. Akan saya hadiahkan, akan saya sumbangkan untuk masjid ini. Saya doakan mudah-mudahan di masjid ini lahir para hafiz dan hafizah. Lahir di masjid ini ulama-ulama masa depan yang akan jadi pejuang Islam. Mohon Bapak Ketua DKM atau yang mewakili boleh menerima Al-Quran ini. Hatur nuhun ibu-ibu, ada 3 kunci meraih rezeki berkah. Islahul qalbi, bersihkan heula hate, jangan banyak berprasangka ya. 2, bersihkan pikiran ya, jadi optimis jangan pesimis. 3, bersihkan amalan. Salah satu amalan itu adalah wakaf Al-Quran ya. Kalau kita tidak punya anak hafiz 30 juz, cobalah Bu, bagikan Quran ke anak-anak di rumah tahfidz. Orang yang hafiz 30 juz nanti di akhirat akan ditanya, siapa yang ngasih Qurannya? Ternyata nama ibu disebut, diniatkan buat siapa? Ibu, bapak,
Makanya ibu bapak dan anda dipasihan jubah bodas di akhirat, masuk surga tanpa hisab. Amin. Itulah rencana. Semuanya juga harus ada rencana, betul tidak Bu? Kalau tidak ada rencana, bagaimana mungkin terwujud? Maka orang doa, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizki wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi syakaratil maut wa nazata minan nar wal afwa indal hisab. Al-Fatihah. Sebelum diakhiri dengan salam, saya ada permintaan, itu juga kalau boleh. Boleh tidak Bu, foto bareng? Biasanya yang minta teh ibu-ibu, ya mah ustad yang minta. Bapak-bapak dulu supaya tertib ya. Da ibu-ibu mah sok hoyong 3 kali.